Ka neo lai, keldel thei kahi chun, ka nao Lhingboi toh niseh in kana kivop jing lhon e. Lhingboi chu ka pute chanu ahin, kei sanga kum 5 in adong jon ahi. Hiche lai chun ka pin, Lhingboi nu, eilungset lheh jengin, ka nu toh akihou lhonin, nikho khat le keini kichensah tei ding ago lhonin ahi. Hijeh chun ka nun Lhingboi amu tengle, ka mounu, tin ana kou jin ahi. Chutah le chun, Lhingboi jong ajachat nan adimin, amai akisip jin ahi. Hitichun Lhingboi toh ucha kingai lutah bangin ka kichem khom ji lhonin, chule jan le kei le ka nu koma ahung gih jin, ka lum khom jing un ahi. Jan tengle ka nun kei le Lhingboi lhimnan, Ngambom le Khupting, Sakhi Malte, Jonlhing le Nanglhun, chule thusim dangdang eiseipeh lhonin, eina lhim imu ji lhonin ahi. Chule ka nun, kengkhu lep lep eibol ji lhonin, jan sot tahtah ka kichem jiuvin ahi. Hiche lai chun ka khovah school ka hung kai khom lhonin, ken class 3 kana sim tan, Lhingboi jin class KG 2 ana simin ahi. School a chu class 1 a pat anoi lang sese akimakhen jiuvin, nilhah nidan khat vel le akilhadoh ji tauvin ahi. Ahin Lhingboi jin keiho class kichai chan eina ngahdoh jingin ahi. Adih in Lhingboi jin eina ngaina asange, anu le apa sangin eingai jon, keiho koma aumin ka cheng khom un ahi. Sun le in a sun an nen ka che ji lhonin, sun an kichunan Lhingboi kana kasah sah jengin ahi. Chutah le chun ka nu ahung jin, ka chan lhon kitoh chet delin eihoppeh ji lhonin ahi. Ahinlah Lhingboi jin ka jah a, He u, nangin ne ta o, atin einehsah in ahi. Kei vang penpi dang ka neilou ka gel le puhnat nan ka dim e. Ahin Lhingboi ka nao banga ka gel jeh in ka lung amongin ka ngai lheh jengin ahi. Nilhah khat school assembly kibol lai jin, mona ka nei jeh in headmaster pan molin eihin vei tan ahi. Chutah chun Lhingboi jin apun avalin mi lah a chun ahung kapdoh tan ahi. Hichun ka ven ahile Lhingboi ka lungsetna asang chom e. In ka lhun chan lhonin akap in ahile ka nun eina phoh in, Minlal, ibola nanao nahin suhkah ham, atin eihouse tan ahi. Ahin Lhingboi jin ka nu jah a, Heni, ka u mona umlouva ojapun ahin vei chu ka kichat val hi chu, atin ka nun ahet them phat in ajol lungdam tan ahi. Ahin kum lhun konin ka pa ahung dammon, hospital a ka puijun ahinlah, vangset umtah in damjou talouvin ahinkho ana bei tan ahi. Keima khankho ima ahipon, ka nun ka pa pul adou ka vejou pon ahi. Ka nu chu mi melhoi tah ahi. Hiche chungchon a chun ka paneo vin ka nu ahin deicha tan ahi. Chule ka paneo le ka nu kichen ding chu ka inkote vin aphatsah un ahi. Ahinlah ka nun vang adet thei himhim poi. Chuin ka pu koma kap pumpum in atao thon, Hepa, ka nao toh kicheng thei ponge, hisang chun ka chapa manping katin, nikho khat le mi thupi khat hin sodoh nange, atin ahi. Ahinlah koiman ka nu taona ngaisah in anei pouvin, ka nu jah a chun, Nanao toh nakichen lou le na in a nakile ding ahi, atipeh tauvin ahi. Chuphat in ka nu alunggim lheh tan, alhi sohsoh tan ahi. Nikhat ka nu toh insunga ka um lhon pet in, ka paneo ahung lut in ka nu jah a, Kimboi, insung mi ho seisei ngai jin lang hin, chutile nomsan natin, nachapan jong nomsan tin, tin ajon dai jin ahi. Chutah chun ka nu alunghang behseh jengin ajah a, Ka jipa bei jongle anaopa kom jon thei kahipoi. Ama umlou vangin ka chapa toh nomtah a kachen khom le ahi jenge, atin ahi. Ka paneo toh akichen ding chu ka nu anom mong mong tapon ada tan ahi. Ajeh chu ka paneo chu khamna thei a lop mi ahin, jan seh le kham kham jeng ahi. Chule ka paneo toh akichen ding chu ka nom mong mong pon ka nu jah a chun, He nu, mun dang a jam ta hite, katin, ka nu toh ka kikhen kha ding pohnatnan kadimin ahi. Keiho insung dinmun chu ahung boise tan, kapa le Lhingboi nu le pa kinah lo tan ahi. Chuphat chun kinungle ta dingin kapun kanu ajol jol jeng tan ahi. Chuphat in kapu keng katuh in kapu koma, He pu, lungset tah in kanu toh nei sukhen hih vo. Kanu beijin kei hing jou ponge, katin kapu koma kap pumpum in kasei tan. Chuphat in kapun kajah a, Boi, lungkham hih in. Eitin chu in nanu jah a, Nao, nachapa khankho ding gelna a teitei kati lou ding ahi. Ahin nathoh lal val tengle hung kile jeng tan, atin ahi. Ahinlah kanu koma kakiphin jin, eidalhah louna din kakap kap jin ahi. Kakap tengle kanun eilhamon in, Boi, ken nang ibola kadalhah ding ham? Kache jongle kakoma nahung ding ahi, atin kakikhen lhon ding kanu anom pon ahi. Nikho tampi jouvin nikhat hi kapa neovin numei khat ahin kipuilut tan. Hiche phat chun insunga boina sangtah ahung chu tan, kanu athetbol tauvin, a in langa kile dingin anono tauvin ahi. Chuphat in kanu alhase valin akap kap tan. Kanu gentheina kapu ten ahet phat uvin, nikhat ahung un akiheh tauve. Akihoulhahna bang uvin kanu akipui jun ahile, kanu kakoi jin hakan kakap tai. Kanun jong eilha ngam tapon, kakikah lhon tan, chutia kikhen thei louva kaum lhon phat in, kapa neovin eihung kaidoh in insunga kadasasan eikailut in, kot eikamkhum tan ahi. Insunga panin kanu kakouvin, kakap kap jeng tan. Kanu kangaina asang dehset e. Hitichun kanu toh kakikhen lhon in, chunia pat chun kanu le kanao Lhingboi thu kaja tapoi. Kei vang kanu le kanao Lhingboi pul louvin, kalim le kamel kikhel louvin, kum 10 tobang kapa neo toh kahung chengkhom tan ahi. Ahin ajinu vang kathoh jou poi. Kum 10 jouvin Pathen lungset in BA chai dingin kahung um tan. Gollhang chu kahung hi tan ahi. Pasal hinan nungah ho toh kahung kivop pan tan. Nungah hel kahung kithem chuh jing tan ahi. Chule kaloi ho toh nungah hel in kacheuvin, ahin koima kakiheldoh deh pouve. Ahinlah kaumna muna kagenthei lheh jengin, ajeh chu kanu neo akhoh in, kadei bangin kavah thei ji pon ahi. Gate ikhal le phone call ahung pai jin, ahahsa lheh jengin, nungah hel a dongma tampi kanei dingin agelin eiphoh phoh jeng tan ahi. Kingaipi kanei lou vangin dongma tampi neijin aseijin, kapa neo koma eiheh sese jengin, chutengle kapa neovin eiphoh jin ahi. Kagenthei val phat in kanu kahin lhangai tan, amel mu ding kanom lheh tan ahi. Kanu mua khatvei beh akoma um ding kanom lheh jenge. Hiche phat chun kanu le kanao Lhingboi umna kahin hol jing tan ahi. Social media mangchan kahin hol jing tan. Chuin numei khat in eihin text in, He u, koi nahi ham? Nahin hol nupinu chu kani ahije, ahin tin ahile, kakipah valin ajah a, Nao, kamin Seiboi ahije, tin kajou kasei tan ahi. Ken jong kahoupi nom vale, tin kaseijin ahile, numeinu in jong, tupet a hi kei in a kaum lou hi chu o, CCpur a kaume, tin aseitan. Ken jong, Nao, CCpur hoilai muna naum ham, tin kadongin ahile, M Songgil a kaume, ahin tin. Ahile, Nao, khatvei ikimu thei ding ham, katin. Numeinu in jong, He u, kajachat bouve, atitan. Ken jong, Jachat ding imacha aumpoi. Thu khat kahin doh nom jeh a kimuto te hite kati ahije, katin anop phatnin DHQ ground Tuibong a kimuto din kakitem lhonin ahi. Kakimuto lhon chun ajachat lheh jenge. Chuin nehthei kachon, mun khat a katou lhonin, kane lhon tan ahi. Chuin ken jong amanu jah a, Nao, namin ipi ham? tin kadong tan ahile, He u, kamin Boithem ahije, ahin tin. Ahile, Nakhova nu Helhing chu nahet em? tin kadongin ahile, Kahe e, kani ahi, kati chula, tin aseijin. Damdam hinam, koi koi um uvem? tin kadong kit in ahile, adamna ve, amaho jong atam uve tin aseijin ahi. Ken jong nao, Lhingboi nahet a, tin kadongin ahile, kanao hi chula kapen khompi ahilou vanga, kanu noiya nu chanu ahije tin aseijin ahi. Ken jong nao, kakihoupi thei ding ham nani chu, tin kaseijin ahile, Boithem in jong ahivanga kimo koldoh jou jilou pi chu o, kakholang u network hoilou jeh a, atin, ani number chu eipetan ahi. Boithem toh kahung kihou jing lhon phat in, akingai bangin kahung umdoh lhon tan, kakihou jing lhonin ahi. Chule niseh le M Songgel a kachen hotel a nehthei kanekhom ji lhonin ahi. Chutia Boithem toh kahung kivop jing phat in, aman jong eingaijin, ken jong kangai lheh tan ahi. Nikhat Boithem jah a, nao, nanao Lhingboi jin class ijat asim hitam, tin kadongin ahile, Boithem in jong, tua hi class 10 asim lai ahin, boarding a kaumsah uve, tin aseijin ahi. Ken jong nungah among mong tante na, tin kaseijin ahile, kei sanga jong lenjo ahite, ama atahsa len intin adong ahoije, tin aseitan ahi. Ken jong alim nakoi jem, tin kadong kit in ahile, henge kakoi je, atin, Lhingboi lim ho eivetsah in, kagel sangin alenin amel ahoi lheh jenge, amel mu ding kanom lheh jengin kagel gel jeng tan ahi. Chuin Boithem in kajah a, ibola kani le Lhingboi nahol ham, tin eidongin, ken jong kum phabep masanga chu kana kikimu khah u ahije. Chule anu chu phavala le kap kamu nom ahi, tin kaseijin ahi. Chuin Boithem in jong, henge kanite jouse apha thei jouve, tua Lhingboi nu dehdeh khu pha mong mong ahi, tin aseijin ahi. Ken jong mu nom aum thei jouve, tin kaseijin. Chuin Boithem in nikhat le hung tang o, hung le chun nop nasah ding ahi, ajeh chu nungah jong atamin, atin anuijin. Lhingboi toh kimuto hih lai jongleng, Boithem toh kakimuto jeh in, ama mel in kamun kalungset lheh jengin ahi. Chule Boithem mel jong ahoijin, mi houdan jong atheme. Hijeh chun kalungset doh tan ahi. Nikhat jan laijin leitol a kavah lelen, Boithem kakolin kalungsetna ho kaseitai. Chuin nao, an naneh hitam, tin kadongin ahile, Boithem in jong, kanetai, nangin naneh hitam he u, atin. Ken jong kanetai, ahivanga kadupoi, tin kaseijin ahile, Boithem in jong ibola nadu lou ham, tin eidongin, ka inkote an hon themo val u, katile, anuijin, anuijin ahi. Chutah chun Boithem in he u, hijongle, nenah na o, atin. Ken jong nao, nang hungin lang neihung honpeh o, katin, tot tabang tah tabangin kaseijin ahile ahung tah tah tan ahi. Kei koma dinga ahung phat in kachen, lampia kangah in kagapui tan ahi. Chupet tah chun ka inkote khatcha aumpouvin. Chuin Boithem in an ahonin tuitah in eibolpeh in ahi. An ahon chu aminin, Boithem in kajah he u, hung o, an hung ne tan, atin. Ahinlah kanom pon, kaneh masanga kalungsetna akoma sei ding kanom ahi. Chuin Boithem in kajah a, he u, ibola an naneh nom lou ham, atin. Chuin ken jong, nao, nakoma thu khat kasei nom e, katin ahile Boithem in ipi ham he u, ahin tin ken jong, nao, kakamsunga kona hung potdoh ding kilom lou hijongle kahin lungset e, tin kaseitan ahi. Chuin Boithem in neilungsetna chu totna ana hi khal tale he u, ahin tin. Ken jong lungsetna hi totna a man thei ahipoi, tin kaseijin ahile, he u, lungset dihtah neichan ahile, ken jong kahin lungset e, atin. Anopna thu kajah chu kamang abang jengin ahi. Chuin nao, kahin lungset jeh a an hon dinga kakou nahi, tin kaseitai. Boithem in jong he u, ken jong kahin lungset jeh a kahung ahije, atin sottah kakihou lhonin, nilhah lamin kagathah tan ahi. Dongma neikhalou pa chu kahin nei phatnin angol kabang tan ahi. Nikhat kihou louvin kaum thei lhon tapon. Kakihouseh lhon le kahin ngaije, ti bou kahin sei lhon tai. Kakimuto jing lhonin, kakingaina lhon asang lheh jeng tan ahi. Ka lungset nu chu mi toh akihahao ding jong ka nom pon, mi toh akilhon jongle ka lung nom lou ahitai. Hijongle Boithem in eihethem in ahi. Nikhat Boithem in eihin call in, "He u, kei henun nahin houpi nom e, kihou uvite o," atin, call conference in akoi jin ahi. Chuin Boithem nun eihin kouvin, "Seiboi, ipi nabol ham, nadam dam hinam boi?" tin eidongin. Ken jong, "Henge henu, kadam e," tin kasei jin ahi. Chuin Boithem nun jong, "Apha e, ahile class ijat nasim hitam?" tin eidongin. "BA kachai ding ahitai," tin kadonbut in ahi. Aman jong, "Ha simin simin o, nanao Boithem in kei le napa koma hi nang thu asei sei jenga le kahin houpi nahi," tin asei jin ahi. Chuphat in ken jong, "Henu, apha e, ikihet u," katin. Chuin Boithem in kajah a, "He u, ikilungset lhon kanun jong aphatsah e," atin. Kipa toh jachat akop in ahi. Nikhat chuti laijin Boithem nun eihin kouvin, Boithem toh kakilhon khom lhonin, akhovah kache lhonin ahi. Kanu le Lhingboi melmu ding kal ngah lel in kaum jingin ahi. Kalhun lhon chun kho ajing tan, Boithem in ankong ahin semin kane lhon tan ahi. An kaneh achai lhonin mi phabep insunga ahung lut un. Kaven ahile kanu le Lhinghoi ahi kahen. Amani kamu chun guhthimin kakap kap tan ahi. Adih in kasen gol ngei, Lhingboi kamu chun lungset le lainatnan kadim e. Kanu le Lhingboi kamu chun kamitlhi katuh tang jou tapon. Polanga kapotdoh in kaga kap tan ahi. Lainatnan kadimin polanga kipho towel a kamitlhi katheh in ahi. Chuin Boithem ahungin kajah, "He u, insunga hung lut o, kanin nahou nom e," ahung tin, chuin kei jong kalut tan ahi. Bench a katouvin, kakoma Boithem nu atouvin ahi. Chuin kanun eihin houvin, aseitai. "Boi, ipi nabol hitam?" tin eidongin. "Henu, Churachandpur College a lekha kasim e," tin kadonbut in ahi. Chuin kanun jong, "Apha lheh jenge, ahile nanu le napan ipi abol ham?" ati chun, kalha ase lheh jengin ahi. Kaneo laijin kanu le kapa ana um lhon tapoi, hitia hi hung seilen kahi jenge, tin kasei tan ahi. Chuin aman jong, "Lungsetna um e, kachapa mel din nakilou val e," atin alhisoh tan ahi. Chutah chun kei jong kalungsunga kakap tai. Hitichun kakihouvun, chuin Boithem in cha a-omin ahi. Ken vang kanao Lhingboi bou kaveve tan. Kaneo lai lhon kageldoh in, kou kit thei lou ahi chu hahsa kasa lheh jengin ahi. Kanu kavet le kamitlhi alongin, kanao Lhingboi kavet le kangaijin ahi. Chuin kakoma Boithem ahung touvin ahile atonin, "Minlal hi natupa din kikhao hi kom o. Gollhang phatah jong ahin, nachapa bangin kisin jengin," tin Boithem nu atonin ahi. Chuin Boithem nun aseijin, "Katupa dinga um hita hi. Itu ichan kikisem tah tah," tin anuijin ahi. Hichun kakoma tou Boithem ajahcha lheh jenge. Chuin kanao Lhingboi jin keiho jah a, "Ka u Them chu avangpha na lom lom e, gollhang hoitah akimu," tin ahung tonin ahile Boithem ajahcha valin akun lha jeng tan ahi. Chuin kakihoulim un ahile ken jong kanu jah a, "Henu, kapa hoiya um ham? Nao chu nang cha ham?" kati le lhaset mel sotah in kajah a, "Boi, napa aumlouna asot tai. Pasal khat kana neijin kakoma aumpoi. Ama hi kanaopa chanu ahibouve," tin asei tan ahi. Chuin ken jong, "Nachapa toh nakimu kha lhon talou ham?" tin kadongin ahile, kanu in jong, "Kakihou kha lhon poi, hoiya um ahi kahe tapoi. Ahin kakikhen jou lhon lhanga jouvin athi thu kajan, tuchanin apul kadouve. Kamit tah a athi kamu lou jeh chun katahsan thei hih laije," tin aseijin ahi. Chuin ken jong, "Ale nangai ji em?" tin kadongin ahile, "Boi, koi acha ngailou um ding ham? Tuchan hin kamil jou pon, kageldoh kom le kakap jie," atin. Kanun kei eingai dan ho asei chu kalai ana lheh jengin ahi. Hitichun Boithem te koma kahung um tan. Chule kathanopna tah khat chu ahile, kolbu neh phat laitah hin, Boithem ten kolbu lei abol un. Niseh le louva kache jing lhonin ahi. Kolbu lei laiya kaum lhon penin Boithem in kajah a, He u, tu chunga kakhova nahung hi kakipah val e. Nang naum jeh in kalung among e, ahin tin. Ken jong nao, nakho nop dan hi kasei thei poi. Kadalhah jou lou ding ahitai, tin kasei jin ahi. Chuin Boithem in, He u, ikingai lhon hi ka inkote akipa thei dan u. Ajeh chu ka u te numei jinei doh ho vangse thei val uva, tua keiya dinga nang naphat jeh in akipah lheh jeng uve, tin asei tan ahi. Chuphat in ken jong, Achuti le ikingai jing ding tina ta chu lana, tin kasei jin. Boithem in jong, Henge he u, nang lou lungset dang kanei poi, atin. Kolbu kakigol lhonin kane lhon tan ahi. Boithem in eilungset lheh jenge. Ajeh chu a inkoten kakingai lhon aphatsah jeh ahi. Chule kaumkhom jeh uvin eilhakang khapoi. Chena ding jousea kache khom lhonin, kane khom lhonin ahi. Chule keini dinga hinkho nom chu nilhum kon natoh kichaiya inlam hin jot khu ahije. Ajeh chu anu le apan keini an hon dingin eimasol ji lhonin, inchan lungset thimthu kasei lhon jin ahi. Chule lampia kakiphei tot peh ji lhonin Boithem in eikipohsah jin ahi. Nikhat sun laiya na katoh pet un Boithem in kajah a, He u, itile lungtup imolso ding hitam, atin, alungthim nommo tah tobangin ahin sei jin ahi. Ken jong, Nao, ibola kichen ding thu nasei ham, katin ahile, He u, ajo le kikhenna hung um khante, katin, numei hinan kalung neo je, tin asei tan ahi. Chuphat in ken jong, Nao, lungneo hih in, kahin lungsetna hi nanga din alhasam aumpoi, tin kasei tan ahi. Chuin Boithem in jong, He u, henu khu vete mo, lungset aumdan khu kajinei nung le koijin avet ding hitam, tin asei jin. Nao, ibola hiche ho pouva nalungkham ham? Ven, eini ium lhon hila em? Einin ivet lou le koijin avetpeh lhon ding te nati ham, katin ahile, akipah val jengin, thiso pumin eihin nailut in eikoi jengin ahi. Chuin Boithem in, He u, kei khankho keu hilouva, kanu khankho chan geiya nakhohsah jeh in kakipah val e. He u, kahin lungsetna hi mo a kimmang thei ahitapoi. Kamakhoa hung lhung thei ding, kana hinkho neimansah hih beh o na, tin ataotho tan ahi. Chuphat in ken jong, Nao, ven, henu dingin lungkham hih in, ajeh chu eini khut a um jeng ahin, hisang chun henu khu lhamon in lang kipasah jing ta o, katin ahile, akipah lheh jengin. Chuta chun Boithem nun sun an ne din eihin kou lhonin kache lhon tan ahi. Nilhah khat Lhingboi te in a kholai lengin kache tan. Insung kalut chun kanao Lhingboi jin insung ana suthengin, eimu phat in, He u, hung tavo, atin, kei jong katou tan ahi. Nao, henu hoiya um hitam, katin ahile asei nom pon ahi. Chuin Lhingboi jin, He u, tua um hi kei dia kani joh ahije. Kei kanu sot lai jin abei tai, atin ahile kapuna lheh jengin ahi. Ajeh chu kaneo laiya kana kikhen u chu kanung mu talouva athi lam jong kana het talou ahije. Chuin, Nao, ahile hepa hoiya um ham, tin kadongin ahile, He u, hepa jong abei tai, ahin ti tan ahi. Ahile koijin neihin vetsui hinam, tin kadongin ahile, Lhingboi in jong, He u, kani hin eihin vetsui ahije. Kanu le kapan eidalhah nunga, ama hin eilhamon jal a lungmong bou kahije, tin aseijin ahi. Chuphat in ken jong, Henge nao, chaga genthei te Pathen aum nai, lungneo lou ding ahije, tin kaseijin ahi. Chuin Lhingboi in jong, He u, nang henu le hepa hoiya um hitam, tin eihin dongin. Ken jong, Nao, kaneo laijin kei henu le hepa jong ana um lhon tapoi, kati chun apuna lheh jengin ahi. Chuin Lhingboi jin, He u, kei bou agenthei ham, tin kana gelin, nang jong nagenthei ding katahsan e na, tin aseijin ahi. Chuta chun, Nao, mihem hinan akijolal kom aum jie, hijongle Christa jal a ilungmon diu ahije, tin kalhamon in ahi. Chuin Lhingboi jin, He u, kei jong neilhamon jiji tang o, atin. Ken jong, Henge nao, katin akipah lheh jengin ahi. Chujouvin adingdoh in cha a-om in, tuitah in kadon lhon in, chuin kajah a asei tai. He u, ka u Boithem toh iti nahung kihetdoh lhon ham, ahin tin. Ken jong Lamka langa kana kihet lhon ahi nao. School kai hija akoma kagache jie, tin kasei jin ahi. Chuin Lhingboi in jong nakingai lhon ham he u, tin eihin dong tan. Henge nao, kalung genthei pettah chun kana jol in ahile anom in kakingai lhon e, tin kasei tan ahi. Chuin Lhingboi in jong he u, apha e, ka u khu numei phatah ahi je. Adih in anu kipa dan khu nakingai lhon hi, tin asei jin. Ken jong ahile nao, nangin la dongma nanei hitam, tin kadong in ahile, Lhingboi in jong he u, ken dongma mo anei ponge, tin asei tan ahi. Ken jong ibola em, tin kadong jeng in ahile, aman jong abei ding konin kanun eina vailhah in kajah a, Boi, khatvei le na u Minlal toh nakinungmu teitei lhon ding ahin, chuteng le ana kichenpi teitei jin o. Nani hi nanu bangin gel in lang, achapa toh hung kicheng teitei jin, tin eina vailhah e. Chule nikhat le achapa toh kinungmu tei ding kinemin, kanin jong kinepna lentah anei je. Chuteng le kani chapa toh kakichen ding ahi, atin. Kei thu asei ahi, kahen kalungset lheh jengin ahi. Ama chu kahi tia kiphondoh jeng ding kanom pon, kahina kasel tan ahi. Ahin chomkhat jouvin Lhingboi kahin lungset doh tan. Chomlou kah in Boithem sangin kahin ngaijo tan ahi. Ahinla Boithem alhaset ding jeh in kahetsah pon, hoitah in vang kakivoppi e. Adih in Lhingboi koma kaum le kaneo lai chu kageldoh in kalung among in ahi. Amel jong ahoi jin, kagel sangin hatah in amel ahoi jin. Atahsa jong alen in, avou so asan langin achen ahi. Niseh le Lhingboi koma kache jin ahi. Nikhat Boithem in anu jah a, Henu, ka u Minlal hi nalungset dan hi, nikhat le henu, einin ivah ding ahi, tin asei je, atin ahile, anu jong akipah in ahi. Chuin Boithem nu in jong, Boi, na u Minlal hoitah a kilungset pin lang, sulhase hih tango. Ajeh chu ama banga eingailu lhon ding um pontin, gollhang pha jong um ponte, tin asei tan ahi. Chutah chun Boithem in jong, Henge henu, aman jong eilungset mong mong e. Ama bou numei hinan kalung aneo teng, aman eilhamon jie, tin asei tan ahi. Chuin anu in jong, Hoitah in kilungset lhon in lang, kipah tah in hinkho mang lhon tango, tin asei tan ahi. Boithem in jong, Henge henu, kalungset bangin aman jong eilungset nai, atin Boithem akipana asangin ahi. Nikhat Boithem toh louva che din kakigong lhon in ahile, Lhingboi ahungin kajah lhon a, He u, kei jong neipui lhon o, atin ahile, Boithem in nommo asan ahi. Ahinla anun kajah lhon a, Boi, nanao jong pui lhon o, atin, kabonun kache tauvin ahi. Ahinla keiho kikah a kihetthem louna ahung um pan tan. Ajeh chu Lhingboi jin eingai kahin hedoh tan. Chule amani ucha kivet dan jong ahoi tapoi. Hijongle thupha thuse ima seilouvin kaum un ahi. Lou kalhung tauvin, tucha kakimat cheh un hampa kalhou tauvin ahi. Ahinla kakoma bung ding akichu thim lhon kamudoh tan ahi. Chuphat chun khat kajet khat kavei lama kabunsah in hampa kalhou tauvin, chun Lhingboi in kajah a ahin seijin, He u, tuni lhah le kolbu kihon utin, jan le nekhom ute, ahin tin ahi. Ken jong, Nanop lhon le ikihon thei ju ahi, katin. Chuin Lhingboi jin a u Boithem jah a, Na he u, tujan le kihon ute na, tin aseijin ahi. Boithem in jong, Kihon thei ahi je, atin. Chujouvin kolbu kahe un, nilhah le hon dingin kahin kipoh tauvin ahi. In kahin jon tauvin ahile Boithem in kakhut jet lam atuh in, ahile Lhingboi maiso alhai tapon ahi. Chuphat chun Lhingboi jah a, Nao, nahin kai jinge, katin akhut kalan, kakai jin ahile anui jin akipah lheh jengin ahi. Chutah chun ken jong kaven ahile amani ucha kikah a kinah ana hung um thei ding kamun. Akinah lhon nalou din thakhat tah in kakivoppi lhon in ahi. Nilhah in kolbu kakihon un kaneuvin anom lheh jenge. Lhingboi te in a kakihon un ahi. Kolbu kaneh lai uvin Boithem in kajah a, He u, in langa che ta hite, atin kakhut akai jin ahile, Lhingboi jin nommo asa tan ahi. Chuin Boithem jah a, Nao, ibola in langa che ding nasom ham, kati le kino thim tah in aumin, He u, in a kache nom tai, atin. Chuta chun Lhingboi jin a u Boithem jah a, He u, Heominlal, tujan hilai a gi den sah ta o, atin ahile akinah alo lhon tan ahi. Chuphat chun ani tah lhon in kaphoh lhon in ahile, Boithem akap in in ajon tan ahi. Chun Lhingboi jin kajah a, He u, tujan hilai a gi den jing ta o, atin. Ken jong ibola ong nao, tin kasei jin ahile, Ka u Lhingboi bou nalungset a kei neigel phah lou chula, tin alha sen ahi. Ken jong, Nao, nani lhon a kahin lungset hila, koi kalungset lou um am, katin ahile, Lhingboi in jong, Ka u toh nahinkho man lhon kathang ase jie, tin asei tan ahi. Chuphat in ken jong, Nao, na u toh kakingai nahet chula, katin kalhamon in in lam kajon tan ahi. In kalhun in insunga Boithem ana kap tan. Akoma kachen ajah a, Nao, ibola nakap ham? Ding o, kap tahih in, kahung tai, kati le eihin ven kajah a, He u, iti hinkho kaman ding hitam kahe tahih e, atin. Iti ham nao, tin kadong in ahile, Kanaovin jong nahin lungset doh dan in aum tan. Hung kingai kha lhon le chun kei i kati ding ham, tin asei jin ahi. Chuphat in ken jong, Nao, ken nang jong kalungset, nanao jong kalungset. Ahin eini akingai ihi lhon chula, nanao chu chapang hija ihet them lhon ding, akipapa nading bolpeh lhon ding hi chu me, iti le eini ikikhen lou ding ahi, katin kalhamon in ahile ama jong alungmong tan ahi. Tahbeh mong in kei vang lungkham nan kadim tan ahi. Hijeh chun nikhat Lhingboi koma kachen ahile kong ana som in, kei eimu phat chun touna ding ahin ladoh tan, kei jong katou tan ahi. Chuin kakoma ahung in kajah a, He u, neipom o, atin. Eikipomsah agot in kapom tan. Chuin kangong koi jin kajah a, He u, kahin ngai je, eini kicheng tahite, atin. Kei jong lungdon le tijat nan kadim tan ahi. Chuin ken jong, Nao, ibola hitia chu thu nasei ham? Dongma neiponge, kani chapa kakinga ding ahi nati hilou ham, tin kasei jin ahile, Lhingboi in jong, He u, ngahdoh jou taponge, nang kamu le angol pei ding kahitai, tin ahin sei tan ahi. Chuphat in ken jong, Nao, ahithei lou ding ding sei hih o, ajo le na u Boithem lhase ding ahi, tin kajol tan ahi. Lhingboi in jong, He u, ka u nalungset banga kei jong neilungset tang o, ken vang kahin lungset mong mong e, atin. Kalung adong in thusei ding kahe tapon ahi. Nao, kanao banga kahin gel a kahin lungset hila, tin kasei tan ahile Lhingboi in jong, Naji banga neigel a neilungset ding joh kadei je, tin asei tan ahi. Ken jong, Nao, kum lha jeng tan, ajo le mi hung le anom thei hih e nao, kati tan. Lhingboi in jong, He u, tun naji bangin neigel jongle chun khoh kasa poi, tin asei tan ahi. Chuphat in ken jong, Chuchu hithei talou ahi, katin kapom lhan che dingin kakipatdoh tan ahile, kachunga akikhai jin kamasang lama panin eikoi jin akap tan ahi. Chuta chun Boithem ahung sunglha chan in ahile, sei ding helouvin tijat nan eilo dim tai.